Governu Timor-Leste sei apoiu donativu ruma liuhusi ASEAN ba nasaun Myanmar ho Tailándia, ne'ebé sofre maka'as ba dezastre naturál rai Nakdoko foin lalais ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira kinta-feira, loron 3 fulan Abríl tinan 2025 iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun sei ajuda nasaun hirak ne'ebé afeta ba rai Nakdoko ne'e, hanesan Myanmar ho Tailándia, maibé Myanmar mak sofre maka'as liu, edifísiu barak mak rahun, inklui ema lubuk mak lakon vida no kanek. Sita husi anúnsiu governu militár Myanmar liuhusi televizaun estatál balun katak, bainhira ekipa protesaun sivíl ke'e edifísiu sira ne'ebé monu no rahun, deskobre ema na'in 1644 maka mate. Portantu, ema 3000 liu maka hetan kanek, enkuantu na'in 139 maka lakon hafoin akontese rai Nakdoko ho magnitude 7.7. Andár barak boot ida, menara, aas boot ida, maka doko, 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 anu ini, ina doko fila. La, ia, Myanmar. Ne'ebé, nia doko, doko ne'e ba to'o iha Tailándia. Horibainrua mós, katak doko nafatin, horibainrua mós, iha Dili, inda 5. 105. Pero vou ter uma casta de Deus. Depois, ne'e mak sei com os amigos, os ministros de Síria, para a resolução, né? Atu é muito boa, certo? Muito boa, certo? E o Ministério dos Estrangeiros deve até Tailândia, deve ser lembrado, e Tailândia nós, algo foi ela ajuda. Lembra que hanesan Tailándia dehan, ne'e, ASEAN ne'e, tenke ita ajuda na Xina, ne'e, tudu Xina. Besi fronteira ho Tailándia, la iha, la iha uma, la iha roupa, você não é muito bem. Mas, não sei que é mensagem. Tanba, e você que ela acompanha. Iha akontesimentu rai Nakdoko ne'e konsege estraga edifísiu sira, ponte no estrada sira iha Myanmar, no rai Nakdoko ne'e rasik akontese iha loron 28 fulan Marsu, tinan 2025. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.